Раҫҫейри Астӑвӑм вахти акци пуҫланчӗ. Ҫавна май шырав отрячӗсем Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин ҫапӑҫу вырӑнӗсене тӗпчеҫҫӗ. Паян Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗн Астӑвӑм отрячӗ инҫе ҫула тухрӗ. Вӗсем Ленинград облаҫӗнче шырав ӗҫӗсене йӗркелӗҫ. Ҫак пысӑк кутамккасенче шырав ӗҫӗсене пурнӑҫлама мӗн кирли йӑлтах пур. Ӑшӑ тумтир, атӑ, ятарлӑ хатӗрсем. Асӑну вахтине пӗрремӗш ҫул ҫеҫ хутшӑнман яшсемпе хӗрсем ҫул ҫӳрев ҫӑмӑлах мар пулнине питӗ лайӑх пӗлеҫҫӗ. Шырав отрячӗн Синявино поселокӗ ҫывӑхӗнчи вӑрмансенче ӗҫлемелле пулӗ. 1941 ҫулсенче ҫак ҫӗрсене нимӗҫ ҫарӗсем хӑйсен аллине илнӗ. Кунта ӗнтӗ темиҫе ҫар операцийӗ те иртнӗ. Совет салтакӗсем нимӗҫ ҫарне тепӗр виҫӗ ҫултан ҫеҫ тӗп тума пултарнӑ. Ҫак вырӑнсене шырав отрячӗсем питӗ лайӑх пӗлеҫҫӗ. Кунта вӗсем иртнӗ ҫул та ӗҫленӗ. Пӗлтӗр вӗсем сайра-хутра тӗл пулакан япаласем чылай тупнӑ. Шел те, вӑрҫӑра вилнӗ салтаксене пур чухне те тивӗҫлӗ пытарма май килмен. Иртнӗ ҫул акӑ тупнӑ 12 салтакӑн шӑммине чавса кӑларса Ҫветтуй Турӑ умӗнче кӗлӗ вуласа ҫӗнӗрен пытарнӑ. Аслисем паян астӑвӑм вахтине ҫул тытакан студентсене ӑнӑҫу сунчӗҫ. Вӗсем каялла ҫу уйӑхӗн ҫиччӗмӗшӗнче таврӑнӗҫ. Ҫамрӑксем ҫула тухас умӗн ҫарпа патриот клубӗнче ятарлӑ пӗлӳ илнӗ, республикӑри архив фончӗсенче тӗпчев ӗҫӗсем туса ирттернӗ. Сӑмах май, сакӑр ҫул хушшинче шырав ӗҫӗсене 200 ытла университет студенчӗ хутшӑннӑ.